no nos intimida ningún poder, ningún político, ningún gobernante, ni nos hace menos. Nosotros tenemos el respaldo del pueblo de Uruapan, y el pueblo de Uruapan va a definir, a partir del primer informe de gobierno, cuáles son las decisiones. Aquí hay decisiones muy importantes que se van a tener que tomar, y las vamos a tomar. Donde el pueblo diga, ahí vamos a ir. Entonces, sí, va a haber sorpresas para que estén pendientes de los próximos capítulos de esta historia de gobierno, de esta historia de lucha. Y no le busquen ruido al chicharrón, porque truena en cualquier momento. Muchas gracias.